Таатта биир үтүгэннээх киэн туттар алааһыгар Саппыйаҕа кэлэн турабыт. Саппыйа ити сахалыы оттон наһаа үчүгэй аат. Саппыйалаах ол аата туора маллаах, кэһиилээх итинник. Уонна бу алааска сыһыаран кэпсээтэххэ кырдьык даҕаны улахан историялаах, улахан кэһиилээх алаас. Манна Михаил Иванович Кулаковскай, норуодунай майор Кулаковскай өтөҕө бу биһиги улууспут дьаһалтатын баһылыгын ыйааһынынан Октябрьскай нэһилиэк баһылык Семенов Андрей Петрович быһаччы өйөөһүнүнэн уонна элбэх нэһилиэк, улуус тэрилтэлэрин үлэһиттэрин субуотунньуктарынан, улуус норуодунай депутаттарын харчынан көмөлөрүнэн итирдик түмүллэн-түмүллэн этэргэ дылы букатын туох Өтөҕүрэн умнуллан хаалбыт түгэннээх историялаах балаҕаммыт чөлүгэр түһэн, дьон-сэргэ сылдьар буолан эрэр. Бүгүн бу 2022 сыл атырдьах ыйын үһүс күнүгэр Бу дьиэ хаһаайыттар аймахтара, ыччаттара туох ханнык иннинэ официально аһыы иннинэ кэлэн дьиэҕитин-уоккутун көрүн, билсин, бэйэҕит билсин диэн көрдөспүтүм Марьяна Тимофеевнаттан, Табыллартан. Иннинэн дьэ бу аймахтар кэлэн мустан алааскытын кытта билсэн, балаҕаҥҥытын кытта көрсөн Уонна бу кини историятын өссө төгүл истэргэ соруммуккутун мин наһаа үөрдүм, өйүүбүн. Уонна киһи барыта үөрэр. Маннык быраҕыллыбыт үрдэ улахан остуоруйалаах сирдэр-уоттар мантан ыла бурдук Саха сирин үрдүнэн диэххэ сөп, Таатта үрдүнэн олоххо, үлэҕэ-хамнаска, дьоҥҥо биһиги күннэтэ иитэр-үөрэтэр үлэбитигэр көмөлөөх буолар гына иитэр сириэстибэ быһыытынан тиллэллэригэр, үйэтитэллэригэр, тыыннара уһууругар мин наһаа баҕарабын. Ол иһин бу улахан маҥнайгы бэйэбит испитинэн үөрэ-көтө көстөр үлэбит үлэлээн эрэртэн мин үөрэбин. Онтон историятыттан эттэххэ эмиэ ити аатыгар төннөбүн. Бу Хаппыйа диэн алааска биһи улахан дьоннорбут күүскэ сылдьыбыт, Бу Мэхээлэ Куловскайдаах кытта алтыспыт, кинилэри кытта адьас уруу-хаан буолбут дьоннор элбэхтэр, ол иһигэр Өксөкүлээхтэр, ол иһигэр Ойуунскайын, ол иһигэр ити мин билэрим Суорун Омоллооҥҥо дылы. Суорун Омоллоон оҕо сылдьан сылдьар сирим этэ, көрөр сирим этэ, истэр сирим этэ, наһаа ытык мааны бу балаҕаммыт бу буолан тураахтыыр диэн Сүрдээҕин кэлбит барбыт сырыытын аайы дьону сырытыннаран музей үлэһиттэрин Ярославскай музейтан холобур Айталина Николаевна Решетникованы ити биһи музейбыт солбуйар научнай үлэҕэ дириэктэрин кытта сырытыннарбыта биллэр. Оттон миигин Муннубуттан холбуттан сиэтэ сылдьан манна кэпсээбитэ, маны көрдөрө сатаабыта бу маны болҕойун, маны хайдах эрэ кэлин музей гыммыт киһи диэх курдук ыйар кэрдэр этэ. Онукатын ити киниттэн эрэ итинник тылы мин истибэтэҕим. Кини иннинэ мин оҕо эрдэхпиттэн, хомсомугу үлэлиэхпиттэн миэхэ наставник буолбут Уваров Иннокентий Алексеевичтан ордук күүскэ истибитим. Кини кэлэ сылдьан ити турар тоҕус сэргэни Үчүгэй Баатыр кэрийэ сылдьан эппитэ бу 47 сыллаахха Ойуунускай репрессийэлэммитин адьас норуот өстөөҕө буолан бүппүтүн, уурааҕа тахсыбытын, өлбүтүн кэннэ туох баар үлэтэ-хамнаһа, айымньыта барыта уматыллыбыт аатырбытын кэннэ бу чугастааҕы аймах-билэ дьоннор. Нэһилиэктэр холкуостар мустан манна тэлгэһэттээх күһүөрү аатта улахан өйдөбүнньүк ыһыаҕы уонна бу түөрэх түһэриилээх, үҥүү таттарыылаах бу ыыппыттара диэн итиннэ ол түөрт саҥа сэргэни көрөргүт буолуо. Иннэ түөрт эргэ оҕус кыра сэргэлэр, охтубут сэргэлэр диэн ыһыталларын көрдөрбүтэ. Уонна ити тоҕус сэргэҕэ Иннокентий Алексеевич наар суругу көрдүүр этэ. Биир эмэ буква баар дуо, биир эмэ ыытара баар дуо диэн. Бэйэтэ билэр, ол гынан баран хоруйун миигин онно болҕомтону уурар эбит этэ. Кэлин санаатахпына ыныкабыт суох. Онон ити ити кистэлэҥин бүтүннүүтүн балаастыа билэн көрөн турдаҕа. Оччолорго Ойуунускай аатын ааттааһын норуот өстөөҕөр тэҥнээх буолар кэм Түөдэһиттэ Сталинскай репрессия адьас күүскэ үлэлиир кэмигэр бу Ойуунускай сырдык аатыгар бэриниилээх уонна кини аатын кэриэстиир, кинини убаастыыр дьон түмсэн итинник оҕус сэргэ туруоруулаах, үҥүү таттарыылаах, түөрэх түһэриилээх ыһыаҕы ыыппыттара. Адьас сөп кистэлэ. Ити кистэлэҥи бу тоҕуһун сыллар кэнниттэн боростуой дьоннор аны кэпсиир буоллулар. Ааһа, урут күн курдук улахан иитэр-үөрэтэр үлэҕэ үлэлээбит ити Уаров Никита Алексеевич курдук, Дмитрий Кононович Сивцев курдук дьоннор бэйэлэрэ кэпсииллэр этэ. Онтон боростуой дьоннортон эрии бэтэрээнэ холобур Үлэ бэтэрээнэ, сэрии бэтэрээнэ уордьаннаах мэтээллээх киһибит Захаркин Афанасий Васильевич барахсан манна 18 саастааҕар бу маҥнайгы быыбардааччы буола СССР Верховнай Советын маҥнайгы ыҥырыылаах сиэссийэтигэр депутакка кандидат Ойуунускайы көрсө кэлбитин туһунан Изабелла Рохотоваҕа, онтон атыттарга ити туора көрсүһүүгэ Анаан-минээн кэпсээн турар. Ол хаһыакка бэчээккэ барыта тахсыбыта биллэр, ону хатылаабаппын. Ол тугу буолла ити манна көрсүбүт сирдэрэ ол былаахтар көстөр булгунан ыраах аттыгар үс атах турар, онно Туругурда сэбиэскэй демократия эҥин диэн суруктаах плакаттарга Ойуунускай бу Тумуһунан киирэр итиннэ аттаах, үрүҥ аттаах Ойуунускай эһэтин көрөннөр уолаттар утары сүүрэн тиийэннэр атын тугуттан үүнүттэн тутан туох дьэ хааман итиннэ кэлэннэр көрөн иитин курдук оҥорбуттар. Онно бары уруй-айхал буолан эппиттэр. Ойуунускайбыт дьэ депутат буол диэн, биһи өйдүүбүт диэн. Уонна саамай интэриэһинэйэ киһи туохтуура холкуос председателэ эбитэ буолла, ол салайар киһи, тэрийбит киһи көрдөһөн бу балаҕаҥҥа кэлэн чэйдиэххэйин, чэйдии-чэйдии кэпсэтиэххэйин, киһи барыта тыл этиэн баҕарар, бириэмэ суох буолсу диэн айдааран манна аҕалар. Ону эт бөҕө буһан Остуол хотойорунан ас бөҕө, дьон бөҕө киирэннэр бара аһыыллар, чэйдииллэр. Ону маҥнайгы тылы Ойуунускайга биэрэллэр. Ону Ойуунускай үчүгэй баатык туран дьэ настроение бөҕө буолла дии. Дьонун-сэргэтин көрөн уонна уже өйүүр туһунан дьон баҕатын истэн үөрэн-көтөн мичилийэ сылдьан эмискэ дьэ курутуйар, курутуйан туран баран өр баҕайы хаалбакка туран баран этэр: "Доҕоттор, мин бу үтүө оҕотун тугунан эрэ төлүөм этэ" диэн. Эһи үтүө тылгыт дьэ алгыстаах буоллун, ситиһиилээх буоллун, түмүктээх буоллун диир. Уонна төрдө миигин бу кэмнэргэ норуот өстөөҕө оҥорон туһугар дьыала бөҕө тэриллэ сылдьар, ону истэ билэ билэргит наада диир. Мин норуот өстөөҕө буолтахпын мин норуот уолабын диир. Инньэ диэн баран барахсаным бөтө бэрдэрэн хараҕыттан уу-хаар баһан үөр баҕайы били тыына аһаатарбыт киһи курдук былатыанан муннун хараҕын сотто саҥатын отутан баран хараҕын утуһуттан баран дьэ алгыы тыл этэн киирэн барар. Ол тыл этэн киирэрбит ис хоһоонун кэлин дьоннор өйдөөбүттэрэ ол ким Афанасий Васильевич Захаркина төрүнэн даҕаны быһыылаах бу сүүс сыллаах былаана. Москубаҕа буотун 27 түрүйбэҕэ сыллаах уруйбут айымньытын ис хоһоонун этэр. Дьонно саха хайдах хайдыахтааҕын, дьон-сэргэ хайдах буолуохтааҕын, быһыы-майгы оннооҕор ойоҕун кытта этиспит үөс-сыбыт киһи кыбыстар культуралаах норуот буолуохтаахпыт диэн. Дьэ итинник Онон дьэ бу балаҕаҥҥа итинник улахан көрсүһүү Ойуунскайбыт бүтэһик бар дьонун кытта иһирэхтик кэпсэтэн, аһаҕастык быһаарсан уонна мин соҕурум баар быыбарданааччы сылдьар, быыбарга сылдьар киһи киниэхэ этиллэр ымыйа кырдьык буолбатах төрүт сымыйа буруйдааһын олохтонон эрэрин Онно дьыала тэриллэ сылдьарын аһаҕастык этэн барбыт сирэ бу балаҕан буолар. Онон дьэ бу балаҕаҥҥа ити 37 сыллаахха бүтэһик Ойуунускай төрөөбүт дойдутугар бар дьонугар сылдьан ааспыт балаҕана буолар. Онон бу балаҕан суолтата Манныгы суолтата итиннэ. Иккис суолтата биллэн турар дьиэ сыллаах ыытыллыбыт ыһыах. Оттон уопсай тугунан буоллаҕына кини мин саныырбар бу туох балаҕан биһиги улуу дьоннорбут өбүгэлэрбит саха маҥнайгы интеллигенциятын бэрэстэбиитэллэрэ Бары сылдьыбыт, олоҥхо бөҕөнү истибит, кэпсээн ону кэпсэппит сирдэрэ-уоттара буолар. Оннуттан биллэн турар Өксөкүлээх аймаҕа буоларынан билигин Өксөкүлээхтэри өрө тутар кэммитигэр Мойуор Покровскай аата ааттанара, кини дьылҕата үөрсүллэрэ уонна кини аймахтара алааска түмсэргэ адьас күн сөбө. Кини ити бэйэҕэ сылдьыбыт курдук биир халайар үлэҕэ сылдьан репрессиялэммитэ чахчы. Ол иһин аата уола киэҥник биллибэт. Баһылай Дьөгүөрэйэн Михаил Ивановиһы мин билэн эрэбин. Оҕолордоох, убардаах буолбутун, элбэх ыччаттардаах эбитин улаханнык дэлийбиккитин биллибит. Онон дьэ бу түмсүүнү мин хаамай сөптөөҕүн ааҕабын. Оннуттан биллэн турар, түмүкпэр этиэм этэ, маннык сирдэрбит биһиэхэ элбэхтэр. Таатта улууһугар холобур быстахтык адьас бары билэрбит Манапааттар олохсуйбут Манапаата Харлампьевич ыал киһи быһыытынан, ыал быһыытынан уонна бу биһиги улууспут сайдыытыгар эмиэ улахан Бэрсибитинэн ити дьиэ кини олорбут сирэ-уота эмиэ маннык чөлүгэр түһэн дьоно-сэргэтэ туохтуон түмсүөн наада. Итинник сирбит уруһуттар, итинник сирбит мин саныахпар бэйэм санаабар бу Нина уола Дьөгүөрэп диэн бэйэм санаабар сахалартан уһулуччу өйдөөх философ, аналитик киһи Таалалаах диэн саамай тапталлаах уһуннук утуйан олорбут сиригэр онно Өксөкүлээх ойуун түүлүн үс тэтэрээккэ суруйан барбыт сирэ баар. Холобур ити сирдэри итини табаахыраппыт даҕаны олорбут үөскээбит сирдэрин өссө саҥа тыыннаах саҥардар киһи Биһиги дьиҥ дьиҥнээх бэйэбит историябытыгар булбут улуу дьоннорбутун, өбүгэлэрбитин ити дүгүйэ ситэрбит буоллар, ити объектар, ити үлэлэр барыта билиҥҥи кэмҥэ буккурдаах кэмҥэ диэххэ сөп, ыччаты патриотическай, интернациональнай иитиигэ адьас тирэх буолуохтара этэ диэн. Бу бэйэлэрэ олох оскуолалара, бэйэлэрэ Ыччаты иитиигэ бэлэм матырыйааллаах объектар буолар, сирдэри алаастар. Онон дьэ бу үлэбитин ханан даҕаны мин күүһүрдэри көрдөһөбүн. Манна аймахтар, манна олохтоох салалталар дьиҥэр болҕомтолорун уурдахтарына үп-харчы күүскэ барбат үлэтэ-хамнаһа дьиҥэр. Онтон суолтатынан буоллаҕына туох диэххэ сөбүй, көмүстээх күндү, алмаастаах наадалаах. Ханнык баҕарар Туох диэххэ сөбүй, пропагандаттан хаамай күүстээх пропаганда. Бу биһиги өбүгэлэрбит ытык сирдэрин, олохсуйбут сирдэрин үйэтитэн, онон ыччаты ииттэхпитинэ хаамай үчүгэй түмүктээх үлэни ыччаты иитиигэ ситиһиини ылар суолбут ииспитин диэн сыаналыыбын. Онон маннык объектары Биһиги да улууспутугар, республикаҕа даҕаны нэһилиэктэрбитигэр барытыгар күүскэ ыытарбыт наада. Уонна бу кыбыстыыта суох, бу олоххо баары таһаарабыт. Онон адьас бу үлэҕэ уруулар-аймахтар, дьон-сэргэ, салалта күүскэ ылсыан эрэ наада. Ити итинник этэн туран бу интервьюбун мин түмүктүүбүн биир тылынан. Биллэн турар, сир-дойду урахтаах, кини дьонунан аатырар, онон дьоннорбут ааттарын, өбүгэлэрбит ааттарын үрдүктүк тутан.